Kanaweza kuwa kamechukua kidogo. Usikuje huku. Tutatufinyilia. Nyamunene ati South Gariama ni kwagia barabara ya rami. Bururi ni ukurire uyu. Ko ciana cia ciarito matari mona rami, no muthe ni mona rami. Na twacoka twekira thitima guku kona na rami na thitima. Ngauga atiriri, andu ma boda boda matigucoka riu guturaga garage makigura spare parts magitwaraga nduthi ciao ikathondekwe ni uria guku kugiire marima. Riu ngirora barabara ino ni nywe. Andu aria marakuria indu iria marakuria onokorwa ndimira onokorwa ni nyanya andu aria marakuria nyanya kumeria na gutwara makuta no thoko gugukorwa kundu raithi na aria marenda gutwara Nairobi makomagerio ava ukona mundu ni oya pick up yake ni athie Nairobi na rami na ni eno kuturi gwitagwa Mogani barabara eno yumite VI ikugera South Gariama igere Kiumbu igere Ndindiroku igere Ciagini ithio Mutithi ino ni baremwe na kurona barabara cingi tondu iria yumite Ndorome Kiuria Kagio iyo nayo no turatamaki na kuna ingi ya Kutus Kirugari Kimbimbi that one is also being tarmacked na contractor SIT ni ndagike no turaria eko ni gwa karaka barabara ngera ndi nakio ni kuona thiini wa South Gariama ni koretwo na rami na ri turakoretwe tukigurukirwo ni rukungu muno kundu guku na riu turona taka maundu megucenjia nundu ni turona mutongoria witu ni okire omundi wa biathara ni undu wa arimi aria marimaga nginya Tamira ngari ni ikubota gukorwo igiuka guku na tukorwo nginya twi na thoko koguo nginya murimi munini uria akoragwo na tumira tunini ni aribotaga gutwara tumira twake tunini thoko koguo tugacokeria mheshimiwa ngatho ni undu wa guturetera rami. Nafurahi sana kuona vile kwetu kumekuwa. Hatujazoea hivi, tumeishi kuona matown. Lakini kwetu sasa hivi tunatokeza chakula kwanza wakati wa mavuno. Tunafurahia kupata mtu anatufikiria kwanza sana. Kupata barabara kwetu ni kitu tumetuinua sisi wakazi wa South Gariama.